Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den di ben wroko na skowtu èn de nanga pensyun nownow de opo wan orga di den e kari VIP, Very Important Persons, a syatu nen fu en na VIP, èn a wani taki spesrutu sma. Tapu 7 fu mei di didon now baka, dan na a skowtu presi na Kraka den sma disi psa wan switi dei nanga densrefi, èn tapu a momenti dati dan den meki kondre sabi taki VIP si krin fu dei. Presidenti Chandrikapersad Santokhi, papa fu kondre, siti den difrenti birti a tapu sonde di didon now baka. Sonde ben de mama dei, èn dan a p'pa fu kondre siti difrenti birti, prati paket gi den mama, so a meki wan opo-opo fu gi den wan bromtyi na anu fu ala den wroko di den du leki mama, nanga fu sori den tak' en leki p'pa fu kondre abi warderi gi den. Fu di granlanti e du ala sani fu tapu ogratidu, spesrutu lantiman sa kisi skoro fa fu luku ala sani fu fisiboto. Disi sa psa bika bun furu kontraban sani e psa a tapu liba nanga se te wi e taki abra fisitori, èn ogratidu de na ini furufuru tu. A skoro disi na a bigi orga FAO di knapu nen baka fu gi a skoro disi, meki den Srananman fu wi abi nofo sabi fa fu du a wroko a tapu wan reti fasi. So a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori e meki kondre sabi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.